dong tim Ladakh Ball International Day ke palon doldeli area view ke ada program ke pati pini mission consistent lo lapang genili ini ngarong lo jet Ladakh aro dak area self help group pen gitu ke patu ada ke de ajata ke pati pen apa isi itum ini 2025 ke ne International Women's Day appeal ke accelerate action ating masili tum Ladakh women's tum ba self help group atum ake hai pi tum program pat cengwa ko ini Ladakh women's tum mane self help group atum swalu tum kini diga thek dam long ating ke di tu aprang ke thek ke som an pen ta la tum mane thek bom no la pen ke okol isi mane time bound bang isi bang kene bichet nangla thema time ke mane value pit amulyo tipik tai homoy ko hormu ke dia ta pinang chiru re rasin ame judi ilitum judi baji sirkep unte baji sirkep exact time pen ilitum la bang isi bang bor inang ko ako ning thelo je muning bang muning ke an suselitum mane chitong thuko la panga ko mission pen sipat chungkup sining thelo nang li เป็นกระแทกดำลองมังกะละเราจะอัพรังละดักเราวิวเป็น SCG ตุนตัวเดียพรังมังกะดักอันนี้มาเรียตุนละกะจิงทุรบังแทกลอง OA บ่สิตันแม่นละให้วิวตุนละ exercise เป็นจังกะลังโลละเป็นกะละเกเนจีอัพรังลิตุมลังดามตุลนเตลิตุมสวารุตุมะเนเฮมล็อกสิเกดุmane pima hem sortum ba pfo ba animar ba alok khai tum ba la so teng si hem lok si du si thek non la social help group pen tum thek dam long non dak rong to ba no li tum long su tum anta li tum dak rong su tum anta li tum town long ke du tum son ba ke thek ke ri tum son tum so marta school je thon du aprang ke school je thon dun kali lo look lot ko li tum thek out sumar thek ni thek the thang awareness ke ni ave non li tum thek dam long lo ki ke prek je ka bang li tum thek dam long lo hadak town ateng son se sumar je thon ko adabon da ko au sumar jen nang le rex ta la so birta bang chiri dun rep iti lo lapan ke por hi ja ta por hi nai thek nai lapan ke thek thi blon te athem thek thi blon te non adina kai ke ajata suli le pubang so awareness pan ke li tum main ke tum sel hai group tum long lo themai li tum kolom he li tum jakong ke thenai ke lo ke thek hello li tum la so lo ke thek certificate ke li tum khan badu khan na me ita jordown e ba kene kinam una hormu kali la ke thang long si do kini le mane le ri nang thum pet di bai ke thum pet di sala so hormu bang ke chidul rep chalo thank you hem long ati now to la help group ke do pen la pen ke women international women's day ke pala Assam is your subject sir sabi ako dili ke thekun kay tama na hemtun sabi la kon thekun aru sa punta man ke mobile SLC ke do plan pinang Kerala lo ke theklia son ben sabe thekon lo ke hemo samin ilitum pinsum lang ke klem lo samin kita eson soni pen ke ni tinta cerap abar side tinta lo samin hem usmar ke cara li samin ilitum ta hem so samin ilitum ke bardon samin ilitum non ke jakong do sini ilitum hem siang lo samin non ke yang sam aben kiri galang samin non ke pinso level sini ilitum dari dun theklo sini ilitum ning cek kon lo so long non ke nang kacing kon na ke program sabi kacing kon ke do he kita menon non kacing kon bang ke aku batu jet lo la sa sini ilitum bang ke la aman usta mini ilitum cipi seroi lo non ke ya sini ilitum ay hem kon la ke kon lo aku kan ni ilitum hem tun jot kali lo akap rega hem tun lo sa mini ke kam dun long dokik lo esi ke dun ben ali ke cipat dun ahe masala lo kaceram no ke support to ko an se he masor diri da ke dorun ko palang to ke matha hidup nun ben masor lo sumar ke charli itu kaddu kabe tame kaceram no